Lub sij hawm no peb thov Vajtswv tso peb mam mus rau Vajtswv txoj lus na. Me tus Tswv, koj tsaug lub sij hawm no kuv yuav muab koj txoj lus coj los pub rau koj cov tub cov ntxhais nyob rau lub tuam tsev saum nruab ntug ntawm no. Thov caw koj tus Ntsuj Plig dej los nyob kuv lub siab. Txhua lo lus hais tawm tuaj kom yog koj li, yam tshiab koj li, txhob pub rau ib tug twg muab hlawv kom kub hnyiab ciaj hluas mus. Ua tsaug rau Tswv Yexus koj lub npe. Amen. Hnub no peb yuav kawm txog qhov tias kom koj thiab kuv, nej thiab peb cia siab rau peb tus Vajtswv. Tag nrho peb sawv daws tsuas cia siab rau peb tus Vajtswv uas peb ntseeg. Ces peb mus saib ua ke nyob ntawm Nkauj Tshoob 27 14 na yom, nws hais li no: Tso siab rau tus Tswv cia li ntseeg, thiab tsis txhob poob siab, tso siab rau tus Tswv. Koj thiab kuv peb cia li ntseeg tso siab rau tus Vajtswv uas koj thiab kuv peb ntseeg ntawm no, es kom peb ntseeg, peb cia siab nws yuav pab peb, nws txhawb peb lub zog. Nws txhawb peb, nws pab peb kom peb tej mob tej nkeeg zoo, peb tej kev nyuaj siab ploj. Es cia siab rau nws, ntseeg na. Ntawv Nkauj Tshoob 118 nqe 17 thiab 18 nws thiaj qhia hais tias, kuv yuav tsis tuag, tiam sis kuv yuav muaj sia nyob thiab qhia tej uas tus Tswv tau ua los lawm. Nws rau txim hnyav heev rau kuv, tiam sis nws tsis cia kuv tuag. Tej yam koj txawm ua txhaum, kuv ua txhaum, nej thiab peb ua txhaum los nws rau txim rau peb, tab sis peb lees txim rau nws, ces nws tsis pub kom peb muaj tej teeb meem tshwm sim rau qhov kev puas tsuaj. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, peb tus Tswv ntawm no zoo kawg nkaus li na. Hais rau nej, ces peb mus nyeem dua nyob rau ntawv Nkauj Tshoob 30 nqe 5 seb nws Vajtswv txoj lus nws qhia li cas ntxiv. Nws txoj kev chim tsuas yog ib pliag xwb, tiam sis nws txoj kev zoo nyob mus ib txhis, nws txoj kev zoo nyob mus ib sim neej. Thaum tsaus ntuj muaj kev quaj ntsuag, tiam sis thaum kaj ntug yuav muaj kev zoo siab. Yog los peb tus Tswv ntawm no nws hlub peb, nws pab peb, nws txhawb peb, txawm yog peb ua tsis yog, peb ua tsis zoo, peb ua yuam kev, nws cem peb ib pliag xwb nws rov qab hlub peb. Yog peb lees txim thiab peb txo hwj chim rau nws, nws cem peb nplawm peb tas nws rov qab hlub peb. Nws thiaj yog peb tus tseem txiv tiag tiag, tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam uas Yexus hlub. Es nws yuav tsis tso yus tseg ib txhis, nws yuav hlub yus. Yus niam yus txiv tso yus tseg ib hnub, tab sis tus Tswv kuv hais ntawm no yuav tsis tso koj thiab kuv peb tseg mus li. Amen. Peb mus saib ua ke nyob rau ntawv Nkauj Tshoob 31 nqe 24 nws hais li no: Nej cov uas tso siab rau tus Tswv, cia li cuab zog kom khov kho thiab ua siab tawv qhawv. Yog li koj thiab kuv peb, peb cia siab rau peb tus Tswv, mas peb cuab zog thiab kom ua lub siab tawv qhawv, ua nws tes dej tes num ntseeg kom kawg dag kawg zog, kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv, cia siab rau nws. Ib hnub tom ntej, qhov koj ua, qhov nqi zog koj yuav tau, yuav tsis muaj leej twg txeeb tau ntawm koj mus. Amen. Nyob rau Yaxayas tshooj 43 nqe 2 thiaj qhia hais tias, thaum nej hla tus dej tob, kuv yuav nrog nraim nej. Thaum nej mus rau hauv dej, dej yuav tsis tshoob nej, puas sis nej yuav tsis poob dej. Thaum nej mus hauv cov nplaim taws, cov hluav taws yuav tsis kub nej. Tej teeb meem uas los raug nej yuav txo tsis tau nej. Tej teeb meem uas raug koj raug kuv niaj hnub nim no peb raug, kev mob kev nkeeg, kev nyuaj siab ntxhov plawv, ntshav siab ntshav kab zib ntshav muaj roj, kev tu siab tu ntsws, txawm yuav muaj npaum li no los tus Tswv yuav pab, yog koj ntseeg nws, nws yuav pab koj. Es tso siab rau nws. Ces peb mus saib nyob rau Filipis tshooj 4 nqe 13. Nws hais li no: Kuv muaj cuab kav ua tau txhua yam los ntawm Yexus Khetos tus uas txhawb kuv lub zog. Yog li koj thiab kuv peb muaj cuab kav yog peb muaj cuab kav rau ntawm peb tus Tswv Yexus qhov nws txhawb peb xwb na. Tsis yog peb txawj, tsis yog peb ntse, tsis yog peb muaj peev xwm hov. Yog peb muaj peev xwm, peb muaj cuab kav khav los ntawm Tswv Yexus qhov nws txhawb koj kuv peb xwb na. Nco ntsoov, yog li Amelikas thiaj tias without the Holy Spirit you do nothing. Tshwj xyuam li yog koj thiab kuv peb tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob peb lub siab, peb ua tsis tau ib yam dab tsi li na. No xav kom peb paub. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, ntseeg tiag tiag na. Peb mus saib nyob rau 1 Petus tshooj 4 nqe 12 thiab 13, nws thiaj hais li no: Cov kwv tij uas kuv hlub, nej tsis txhob poob siab txog txoj kev tsim txom uas los sim nej hnyav, los sim nej hnyav heev ntawd, hais tias ua cas lam muaj tej yam txawv txawv li ntawd los raug rau nej. Tiam sis nej cia li zoo siab hais tias nej tau koom nrog Yexus Khetos txoj kev tsim txom, kom nej thiaj yuav puv npo txoj kev zoo siab thaum sawv daws pom nws tus hwj chim uas ci ntsa iab. Qhov uas koj thiab kuv peb raug tsim txom, raug luag ntxub luag cem luag tsis nyiam ntawd, kom peb txhob tu siab cas peb yuav raug tej yam txawv txawv peb tsis tau pom dua, peb tsis tau paub dua, peb tsis tau hnov dua. Kom qhov ntawd peb suav hais tias peb tab tom nrog Tswv Yexus raug txoj kev tsim txom ntag. Yog li thaum kawg Tswv Yexus rov qab los lub ntiaj teb no ces peb yuav thiaj tau lub hwj chim uas ci ntsa iab yam Tswv Yexus tau thiab. Tsoom kwv tij phooj ywg, yog muab xav zoo zoo tej ntawm no, mas yus raug me me xwb tau yam ntau kawg nkaus, es peb ua peb tus Tswv tsaug. Ces saib pem ntawd Loos tshooj 8 nqe 38 39, nws hais li no: Rau qhov kuv paub tseeb hais tias yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav cais tau peb tawm ntawm Vajtswv txoj kev hlub li. Txawm yog kev tuag lossis kev muaj txoj sia nyob, cov tim tswv lossis yog cov uas muaj hwj chim loj kav saum nruab ntug, nim no lossis yav tom ntej, saum nruab ntug lossis hauv nruab tiv txwv, yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yog Vajtswv tsim es yuav muaj peev xwm muab peb cais tau tawm ntawm Vajtswv txoj kev hlub uas nyob rau hauv Yexus Khetos, tus uas yog peb tus Tswv kiag li. Txawm yog yam uas Vajtswv tsim, tsis yog Vajtswv tsim, es neeg tsis to taub, peb tus Tswv mas tsim ib puas tsav yam tab mas ib co mas neeg tias, o, qhov no yog Vajtswv tsim, qhov no tsis yog Vajtswv tsim. Txawm yog li cas los xij yeej tsis muaj ib yam dab tsi cais tau koj thiab kuv peb tawm ntawm peb tus Tswv txoj kev hlub li na, uas los ntawm Tswv Yexus los. Yog peb ntseeg nws, peb ua li nws hais ua li nws qhia no na. Peb mus saib nyob rau Yaxayas tshooj 41 nqe 10 na, nws qhia li no: Tsis txhob ntshai rau qhov kuv yeej nrog nraim nej. Kom koj thiab kuv peb tsis txhob ntshai, peb tus Tswv yeej nrog nraim peb na, rau qhov nws nyob hauv peb lub siab na. Nej pom nyob rau Kalatias tshooj 4 nqe 6, tus Tswv hais tias kuv muab kuv tus tub tus ntsuj plig tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias Txiv no. Cia rov qab nyeem Vajtswv txoj lus txuas ntxiv. Kuv yog nej tus Vajtswv mas nej tsis txhob poob siab. Kuv yuav txhawb kom nej muaj zog thiab pab kom nej, pab nej. Kuv sab tes xis uas yuav muaj yeej yuav puag rawv nej. Nws qhia meej meej hais tias txhob poob siab mas, kuv yog koj tus Vajtswv na. Kuv sab tes xis uas muaj yeej puag rawv koj na, koj ntshai dab tsi na? Tsis txhob poob siab. Yog koj yog kuv yog nej thiab peb ntseeg peb tus Tswv ntawm no tsis txhob poob siab kiag li na. Tso siab plhuav. Amen. Thaum yus raug luag tej zej zog tias yog ntawd raug mas yog kawg tuag lawm zoo li ntawd, txhob poob siab. Ib hnub Vajtswv pab koj, koj sawv kiag los koj zoo hlo tsis muaj neeg to taub koj. Kuv qhia ib qho rau nej, kom nej muaj kev cia siab, txhawb nej sawv daws lub zog. Ua neej nyob peb yeej muaj ib zaug teeb meem. Yav tas los kuv muaj ib zaug teeb meem mus ua hauj lwm raug tub sab ntaus, tuag tau 15 nas this, tsis xeev. Mus txog tim hoo maum lawv twb taws teeb tas tshuav phais, kuv mam rov xeev los. Nej pom los? Mob ib sab tes xis thiab ib sab taub hau tsis ua hauj lwm, mas yus tshee nyuj nyo. Muaj ib tug niam tsev hais rau kuv tias, hais rau nws cia mus tshaj kuv lub npe rau qhov tsis zoo. Nws tias, niag xib Vaj Pov ces tib tug niag laus laus ho mob mob nkag nkoos nkoos twb ntshe yeej tsis kav xyoo yeej tsis dhau xyoo no li lauj. Koj ntsia neeg pom yus zoo li ntawd. Tab sis tom qab ntawd Vajtswv pab kuv, kuv thiaj muaj hnub no. Kuv ua Vajtswv tsaug thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau tus niam tsev ntawd. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam, thaum koj raug teeb meem, tsis muaj neeg hlub yus na. Yog xav hauv ntiaj teb no xwb ces tu siab kawg nkaus. Tab sis cia siab rau tus Tswv, kuv hais ntawm no. Neeg ntsia twb tsis yog cov txiv neej cov poj niam twb saib tsis taus koj lawm. Tus yuav thuam li cas los muaj. Ob, nws muaj Vajtswv cas nws tseem zoo li ntawd na? Cas nws tseem tsheej nyuj nyo li ntawd na? Tus Vajtswv nws muaj puas yog tiag? Ua rau koj, yog xav ntiaj teb no xwb ces yus kua muag siv lawm. Tab sis yus tias, me tus Tswv, kuv raug twb yog vim koj twb raug ntej kuv thiaj raug lawv koj qab. Yog koj tsis tuag kuv yeej tsis tuag ib yam. Cuab yus zog rov qab tuaj. Txog hnub tus Tswv kho ib hmos kaj ntug xwb yus zoo li qub. Luag mam pom sawv daws mam ceeb es ua Vajtswv tsaug. Qhov no yog qhov kuv txhawb nej zog. Peb rov qab los rau Vajtswv txoj lus dua. Nyob rau Kev cai tshooj 33 nqe 27 nws qhia li no: Vajtswv yeej ib txwm tsom kwm nej. Nws ob txhais tes npab uas muaj hwj chim yeej puag rawv nej. Nws ntiab nej cov yeeb ncuab khiav tawm ntawm nej mus, thiab hais kom nej muab lawv tua kom puas tsuaj huv tib si. Peb cov yeeb ncuab yog leej twg? Peb cov yeeb ncuab yog dab Ntxwg Nyoog los mas. Peb tus Tswv puag rawv peb na, nws txhais npab muaj hwj chim tuav rawv peb, puag rawv peb na. Nws ntiab cov yeeb ncuab uas tab kom peb tawm mus na, kom peb tej mob tej nkeeg zoo na, kom peb tej kev nyuaj siab ploj na, kom peb tej kev txawj kev ntshai cia yaj tag tib si mus na. Nej pom los? Nws pub peb tua peb cov yeeb ncuab kom tuag huv tib si mus na. Nej ntshai dab tsi? Kuv niaj hnub qhia rau nej kom nej paub tawm tsam nej cov yeeb ncuab. Peb txhua txhua tus puav leej yog raug tib tug yeeb ncuab tawm tsam thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no. Es peb txawj, peb tuav peb tus Tswv tej cuab yeej los tawm tsam kom peb yeej. Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau Yaxayas tshooj 40 nqe 31 nws hais tias, tiam sis cov uas cia siab rau tus Tswv lawv yuav rov muaj zog tuaj, lawv yuav nthuav tis ya ib yam li tus dav, lawv yuav khiav thiab tsis paub qaug zog, lawv yuav mus kev thiab tsis paub tsaug leeg. Koj puas yog tus ntawd? Kuv xav kom hnub no koj tus muaj kev nyuaj siab koj yog tus no ntag. Tus Tswv yuav pab koj txhawb koj lub zog, kom koj rov qab muaj zog tuaj, kom koj txoj kev ntseeg rov qab ruaj, koj rov qab muaj zog txoj kev ntseeg uas tsis txhob tuag, kom txoj kev ntseeg loj hlob ya zoo li tus dav uas siab zuj zus. Koj txoj kev ntseeg tsis qaug zog, qhov koj ntseeg yuav mus deb mus ze ua tus Tswv tes hauj lwm kav tsij mus. Koj yeej tsis tsaug leeg li, vim tus Tswv txhawb koj lub zog. Amen. Nyob hauv Filipis tshooj 4 nqe 6 thiaj qhia hais tias, tsis txhob nyuaj siab rau ib yam dab tsi li, tiam sis thaum nej thov Vajtswv nej cia li qhia txhua yam uas nej xav yuav xav tau rau nws, thiab nco ntsoov thov los ntawm nej lub siab uas paub ua nws tsaug. Nej pom los? Txhob hais tias yus thov nws yus txaj muag, o, kuv ua kev txhaum li no, kuv txaj muag qhia qhov no. Yog nej txaj muag li no, Vajtswv yuav feem plhu rau nej na. Yog koj txaj muag li no, Vajtswv yuav feem plhu rau koj na, koj yuav tsis tau txais qhov koj ntshaw na. Qhia kiag ntag. Tus Tswv, kuv ua li no li no lawm txhaum lawm, thov koj zam txim rau kuv, kuv leej txim rau koj ntag na. Surrender, nyoos tus Tswv, obedient tus Tswv, lawv nws qab nws hais cas yuav li ntawd. Repent, lees txim rau tus Tswv. Humble to the Lord, koj yuav tsum txo hwj chim rau tus Tswv, koj thiaj dim na. Nyob rau Filipis tshooj 4 nqe 8 nws thiaj hais ntxiv tias, thaum xaus no, cov kwv tij sawv daws, yam twg uas tseeb, yam twg uas tsis yog tsim nyog hwm, yam twg uas ncaj ncees, yam twg uas dawb huv, yam twg uas ntxim hlub, thiab yam twg uas tsim nyog qhuas, Nej cia li khaws tej ntawd cia rau hauv nej txoj kev xav. Yam twg zoo, yam twg tsim nyog, yam twg uas ncaj ncees, yam twg dawb huv, yam twg tsim nyog, nim no khaws cia muab khaws rau koj lub siab lub sij hawm no ntag. Cov lus kuv qhia ntawm no ntag, yam twg tsis tsim nyog txhob yuav na. Es txhob yuav ces txhob tias, o, xib Vaj Pov qhia qhov no mas tsis yog lawm ne, ua li no no ces qhov ntawd yog koj rov qab mus yuav qhov niag phem. Kav tsij xaiv cov kuv qhia tawm cov zoo zoo khaws rau koj lub siab, khaws rau koj lub hlwb hau. Ib yam tus twg nyob hauv koj lub hlwb hau los yog koj lub siab lawm, tsis muaj leej twg muab tau, koj ib leeg tau nkaus xwb na. Amen. Es kom nej paub qhov no zoo zoo. Qhov xaus ntawm no nyob Yaxayas tshooj 51 nqe 11 nws hais li no: Cov neeg uas koj tau cawm lawv dim lawm, yuav hu nkauj zoo siab thaum lawv rov qab los rau hauv lub nroog, rau hauv Yeluxalees. Lawv yuav muaj kev zoo siab mus tag ib txhis. Kev tsim txom quaj ntsuag thiab kev tu siab yuav tsis raug lawv ntxiv li lawm. Qhov tias peb rov qab los nroog Yeluxalees yog li cas? Lub nroog Yeluxalees tshiab yog lub piv txog lub ntuj ceeb tsheej. Txawm yog peb raug ntau yam ntau tsav thaum peb ua neej nyob li koj thiab kuv zaum no peb, los peb cia siab rau peb tus Tswv. Tej kev tsim txom ntawd, kev quaj ntsuag ntawd, kev tu siab ntawd, hnub twg peb tus Tswv los, nws yuav muab tshem tag tib si. Peb tau nrog nws nyob lub nroog Yeluxalees tshiab ntawm no. Peb tsis muaj tej kev nyuaj siab li no ntxiv ib zaug li lawm. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, khaws tej ntawm no kom cia zoo zoo. Es thaum kawg muaj tej no tshwm sim los koj thiaj paub hais tias, o, kuv twb mus xib Vaj Pov qhia li no, kuv paub qhov no lawm. Tuav qhov ntawd kom ruaj, koj thiaj yuav dhau rau Vajtswv lub teb chaws. Txhob tias yus raug me ntsis kev sim siab ces yus npau taws tu siab tias, o, kuv twb ntseeg Vajtswv mus no kuv tseem raug no ces tsis yog lawm lauj. Cov xib cuav tuaj nrog koj tias, koj ntseeg tsis yog koj thiaj raug npaum no ne. Peb ntseeg yog peb thiaj nyob kaj siab lug na ces koj tso qhov tseeb tseg lauj. Koj puas paub tias dab ntxwg yuav tawm tsam koj ua ntej koj yuav mus ntuj ceeb tsheej? Rau qhov lawv tsis xav pub kom koj tau zaum lawv lub rooj saum ntuj ceeb tsheej. Ib feem peb cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej muaj peev xwm kawg nkaus uas raug Ntxwj Nyoog ntxias nrog Ntxwj Nyoog tawm tsam Vajtswv, tau poob nrog Ntxwj Nyoog thaum Vajtswv muab lawv pov los rau lub ntiaj teb no ib yam nkaus. Ces thaum koj yuav dhau mus rau qhov ntawd ces koj yuav raug sim. Yog koj tsis yeej lawv ces koj poob ntag lauj, koj tsis tau nws lub rooj zaum ntag na. Puas to taub? Lub sij hawm no peb koom siab mus thov Vajtswv xaus. Tus Tswv, koj tsaug rau koj txoj kev hlub uas koj pub rau peb kawm hnub no yog koj txoj lus ciaj sia. Yam zoo khaws rau peb lub siab, yam tsis yog koj li uas tawm me lub qhov ncauj los, koj muab hlawv kom cia luag txhob pub nkag tus hlub hauv. Txhua yam ces peb ua tsaug rau Tswv Yexus, koj ces koj leej tau koob meej. Amees.